Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua kawan-kawanku, saudara-saudaraku? Seperti biasa, siang ini kita jerat ruak-ruak karena sudah seminggu saya nggak bikin konten ya. Jadi minggu ini kita turun lagi, kita pasang jeratnya. Lokasi di perkebunan sawit. Oke, kita lanjut aja. Jangan lupa bagi yang belum subscribe, subscribe dulu. Klik tombol like-nya dan share. Oke, kita nggak perlu lama-lama, langsung aja kita ke spotnya. Oke.
tutup akhirnya.
Oke kawan, kita sudahi dulu perburuan siang hari ini karena cuacanya hujan ya. Ya lumayan, sudah dapat 4 ekor. Lumayan, kita sudahi dulu karena aduh cuacanya hujan tiba-tiba. Oke, terima kasih, jangan lupa like dan subscribe channel Satu Hobi. Tetap semangat, salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.